Alhou keu ningu sasü, 2022, amhekikha veksa, jeli kutomo zülono pasa pagha zülono, o veksu veksusü, 2023 vekthelo ilo ghilu kela. Ningu pashikimthi ne. O pela pela vekthelo ilo ghi apekeu ye kimiji hami aghi nani. O walo keu gheuno pighi ani shipu. O sasü kha ani pekeu. No keu kela kilive kepu shiktheve kepu ani pu tipau huno. O shongu kütsave kepu shi ani kehu. Nini mla ghami ado tsükete oda ado kivi pesü o tsa ani kela ningu. Thime kini gheuno kha aghi nani ke. Ningu tsakü kümsürü ne. No ye alo keu gheuno Alhou ye. O pighi ani shipu, o pighi ani keu. O wachipu shi khamna na keu, kililu shikthelu peni ghono ado kivi o tsa ani kea. Ningu timi amqo kini hile ngo aghi nani. Ningu amlo lo tipa kheghi Alhou tsa chulu ne. Neshina ni gholo pine kuta keu ye. Sümo keu küsülono ni shipivi sülo. Sümo keu küsülono ni shipivi sülo pikeza pesü pinke kutope ghi ani. Khaniküno, aki batsüpoi. Aki shi agelo niye, topic lakhi sümo keu küsü, küsüni, ibe na aki kutomo shi seghiva. Sümo keu küsü keu kea. Sükeu küsü ye doctor lo wani, aküngdam lo wani, keu kela lo wani. Kemu ningu sümo keu küsü sikemi kutomo ani pu. Sümo keu küsü no thime kemi kümza pkhai ani pu. Sümo keu küsü seke qo hipaqo ye, kugha lo nchemoi. Tighenguno ishi no itsato ye, sümo keu küsü no, ni shipivi sülo. Shi ningu tsato ye ni shipivi sülo. Kemu ishi no sümo keu küsü no, ni shipivi sülo. Shi no kuchou ye sikiphiu pamano, aki vishi kuchou ye siphisüvai. Tipa lo rüpkhu, tipa gholono, ina hatughu pine kuta keu ye, bothu ba kedo, kini, akedo 1, aro 12-13. Bothu ba akedo 3, aro 12-13 la keu, tsa hipau lo rüpkho lo ningu Alhou tsa küghasü qhine, sümo keu küsü. Bothu ba akedo 3, aro 12-13 lo ithulu akeu ye. Ningu no bothu ba akedo 3 aro 1 no ipeghi kelo. Apu Alhou no Adam kuchughi lono, ikhi pheno Eve lhokelo ye Adam no shipe. Ampeu, aghighi ighi, ashighi ishi. Keu tau lo kea tsa kivi. Pa kighili phila keu kümsü ikua qo, pa ulchikuma, yulchikuma, ikua qo ake, ipe aki kihu shi khiloi. Kemu bothu ba 3 aro 12-13 lo ithulu akeu ye. Apu Alhou no, inri keu do. Adam no khile ani kea. Ilo hou ye, aki no aki kini khepu küpütsa chekeu. Wa, Ampeu ne hila ne. Akolom la kela, driver peon qo, ula khan lo ye. Hello, hello, sir. Good morning, good morning. Ite gari khuvene, hello. Pai, khavda na sa gilve jin. Na trisha bulle lo verenge. Oi, shi na mi ga yu ti, bathroom kam thevene bo. Hello. Abraham ghi, Adam ghi, hoya Adam ghi bana ba, ha, ala kibishi. Alhou kuma küpütsa che. Ikemu pano shipimi pu ngo akeu Adam kelo. Ho. No khile ani kea. Ni la mane. Kuaghi uno kea, kushive kea. Kungu kile keu. Na na utne, iske hu, hu pa uno kea. Hache pushona ki shive. Ina kuma ke, hu, pauna ke. Kungu kile keu küsü. Adam wife kuma phila kungu kile keu küsü ghive. Ina huya ghi ghi ghi, ashi ghi shi. Shilu küsa shilu kivi kümtsü la yu. Iba ashi khashai. Kemu Alhou no shipimi keu ghono, phuyeghi keu ghulo kilo, ye ina ke, paghino, pashino, palo shipimi aghinam, ina ke, ikua qo kepkep shana shi. Kemu hipau no ke, hipau no ke ipi totimi. Achichese. Totimi ghi pa pholo phunge ghono ino kumoi. Hua pighina ke. Atsa pikimla ungkuve. Shi tikheli bala shi ungu anye kumo. Akimi na inpu ungu, inpu na akimi ungu, apaza na ate ungu, ate na apaza ungu, kükami na mighimi ungu, mighimi na kükau na ajipsha mopi, minister melo na public ungu, public na minister lo mi, ungu akeu ye khasha nyu kumo ke sha se de hipau ye, ungu kile keu, khu na mo, ei na ke. Eno shipimi ke, eno shuve ke, eno shove ke, eno kütsümove ke. Atha timi khemsa mo. Ba kükau no, ashinim pipsa, agam no ashinim pipsa. Niwa ashinim qo no kükütsa ki ghine timi khemna kütsüla mo, inkhula mo. Tagami kichimi kumpu itimi ghi haphela mo. Ye, tagami itimi haphela mo kyo. Kemu ningu ampe akhena mkupungku hane kuta kyo ye. Khadoni kina mkusinmo mkuta chila akhena mkupungku hana age simyagla lhotse kyo. Ye, tagami akiba ho kupeghi ningu pichirno kepu. Khem, kupulu pegha masana. Hemu ningu achinemi shipu, akhamzü kaha, achighini kaha, Bible phikeu kaha, pa Alhou kutha ne thamlo na aro pila khirip khukeu, Alhou no ni gholo ngomo. He? Aro pikta khirikeu, Alhou no ni gholo ngomo. Keke tagami kichimi kumpu itimi ghi haphela mo ke. Ikemu ichighini kupulu ye mtombukto ye atha chiplo itsamoe, aqwa chiplo itsamoe, gari khitsamoe, ikole ikukyo na ngava. Iko ye ngava. Akhomqo. Hi bothuba kakula kyo kungu kile kyo ni ushi kungu anyi kumakya. Kükami na kükami kümlamla. Ashinem na ashinem kümlamla. Küpülüm kona aghile. Sha Alhou khemsa sükha ye. Ye kunga lo ngwa kitone. Bita ampe tache sadaka down lo ngo ke. Alo kukuna bakta ke unsha moe. Panaghi ni phepun shimo kyo ane. Ni gha kom khin sha moe. Ine kümlamla bana ba kümlamla ba ku khishi ke ba nkya. Ku kuve ke ba nkya. Timi putangikeu, timi shikithengikeu züu no olikheo putalo. No ye achinemi kya? Ipa akighini ipa khemni kicheni kya? No achinemi kya? Ipa Bible ipa khemni kipheni kya? No achinemi kya? Ipa no akhamzü ipa khemni kicheni kya? No achinemi kya? Ipa no khokhiza khana Alhou phumo kya? No ampheja Alhou kheva ipa shikutalo Alhou ye. Opusamo kyo no kujomo kya kaghato? Pini lo mpiluvena balai. Ne aluvena. Ina kakato ke, ina kakao akiniu ke, akthu ke pu. None pa khakhala mana pa. Na kau khakhani bipiniu. Kungu kile ki pu ka chaba ye. Niu ne thula ke bo thuba ke do. Shikhsini, aro chighila kilo. Ain he kusho küsü, he küsü mo keu küsü keu, he dau che keu küsü mo ke, bothu bo shighi zina ro, chighila kilo, ain he kusho küsü. Joseph na samo, kivi puma vekela amna kona ain he kusho na pakta keu. Kishipa Alhou ye Joseph puzan kya, kishipa ipu ye Joseph küta sha phiküzü pakta shi tsüghü tsü kya, nikhit pa khükhüne ipke bu sho, kishipa timi ba pithiven. Kishipu paghi mevengya, kishipu pastin hekhevengya. Hi Joseph naqo pamu pana chighi ghi hipau kümsüveno cho. Lakhi no kümsa bu niti kümsa ne. Lakhi no ayeghi ni kunu yatha no mo ve mo kya. Kümza bahakite. Asamo pio, tipau shala ye panongu no ngomo ve, piti khiuve, sumo keu küsü pano panongu piti khithoi. Kishipu Joseph pela, inheve bengela, bahave bengela, tipau mkha puthuve. Ije phuve no shi, eno ngo Bible la phirlo. Tisha namo, Joseph pap, ye, sakü, ino kumo, Joseph na asamo, pumo pa keu, shikpumo keu kutolo, Jacob ye, tipau kighini shai. Aguhamqo. Nona yeghi palana inhesha ghina. Aghi chipa ghina ma Alhou küpüghü sha gha ye. Alhou ye timi tipau shorjup khanke. Alhou ye timi tipau na mini peghi mo keu kutolo, pithi mo keu kutolo, pa tipau shorjup khanke. Ado. Ado. Nono kiu kiu teki nhekusha nama ado e. Ado ke. Ningu no bothu ba ke do shigdo kwa jo. Tsüni lono chighi lo jukelo. Bothu bo shigdo kwa jo tsüni lono chighi. Potiphar ni puye. Potiphar na officer ki ve alhoi thikeu. Sighi ke, hine ikimi jai je, shinan ke, ibe alhoi ke bu sho, Potiphar ni puye. Akhine shin shi ye ngo sigimla küsü sü ve na cho. Akimne izu thuma mo izu ve bengi küpüghüna ajeli ajeli shi thu ve na cho. Ibu tiba dolo na do kibil na amküshu ve na cho. Küpülüm qo. Akhine shin shi keu kükümsü küsü. Akim pele izu ve ben shi keu kükümsü küsü. Ain püzü küsü ne izu shi keu kükümsü küsü. Apaza khona akhine shi ben shi keu kükümsü küsü. Ana kucha chaha kushona launo akhine shi ain shi keu kükümsü ne pitiu ve. Eno Potiphar ni piye ngomla ve. Cheno, Joseph la akhine zapkeu lo kila, Joseph agish lepka. Ngo ipke chukmoi. Kemo Joseph ye Potiphar ni pu phibila ngo mono putau ve. Küpülüm qo. Sha ye khaba ye tipa khudolo ngwa ye kumo ke sha. Akiba khabe keu kümza poi. Akimi apla gna, anpa apla gna. Ina pagha khang khang keu kümza poi. Tiye Potiphar ni puna tilim qo shagna no kwa pa koye. Tiye Potiphar na bolom shagin chen no kwa. Tiye Potiphar ni puna na second hand tsige ul keu la na kiti shagin chen no kwa. Tsala na mai shina, o chimani o inpani. Kemo no yektau kümsa gana baktau kumo. Ne hiye Potiphar ji. Potiphar ni puji la aghin chenna. Ipi kümsü masa. Ata no qol hotem qo. Akiba shimpelo na akhine mlo kükümsü ba qo kümsü jegi agana ba ye. No ishina tiye sa mo ke. Te doctor lo wa mo ke, te dawai cha mo ke, te aksigi namla mo wa mo ke, wani kyo lo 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 piti khainge, o puza mo ke. Te aksukula ge cho. Nokta she khana pinai. Te aksukula ge. Te kunga lo mo ingyo shi kumba ye ge hipa la ga aksu kola alho ksau. Kudam sasa ge sheu ye. Opoza namo, okshio tiu namo, oksaopo namo kuphulnani. Oilkhi olo la aghi shaghi kuna mo kuphumla. Te oilkhi no lo tomasa. O kighine tipa thekhimasa küpülüm qo. Aksük sapo küsü. Aksük tau ye doctor mlau nanke. Kemu ishina ningu Bible vecheono shipi masa ke. Hi ghauna ningu thua mo ke. Ami shikhe kina shi gomna süva kelo thuma na shi. Pa ichikithe, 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 ilo veleng thana ba thuma ke, hekhibu na ba ye, ashiko, nupsungwa nani. Kiba ko thuma ke. Na kha ye mo thua mo ke ye, Krista mishive ke ambe je shiva ke mo, Alhou no kighin chimla, o kimna shopulu bemla, o inpuno shopulu bemla, akuko no shopulu bemla, angwa kimthe no be thamana ke, ku gelam nupsungwa nani ne. Sumo keu küsü kela aghi nani ne. Ningu shine tipaqo juni. Ipe kula keu do shighi kini. Ajo kini lono shighi pungtolo rukeu lo kila. Ipe kula Exodus ake do shighi kini. Ajo kini lono shighi pungtolo rukeu lo. Moses na Sinai toghi lo Alhou sasü küpütsa ano. Küpütsa ano ideghi. Ayeza chighi hu khapu atsalo lhobdi ngwana ichighi kela ye. Pama Aaron. Israel mqo no pama Aaron piti khipu ngo chemla ve keu küsü Israel mqo. Am atsala lhobdi Moses no Alhou pütsa pu Sinai tola pütsa pu ichighi kela ye. Alhou ngo chemla ve, Moses ngo chemla ve. Pa Aaron vilo, Alhou mla tsülo, Alhou mla tsülo. Panongu ngila, panongu kinla, panongu kola, panongu ula tla, shuna akeu kümtsü gumqo pu. Amshisü, mlana tipau, mlaghi ve. Moses no, emo ina atsala lhobdi no ghono chuma shomo no, Alhou sü küpütsa pa eza pe nongu kusha ye bitile hina. Pamlo ghime pamlo kighide launa tipau ayeghi lo kulukhe pa hephove. Akwamqo, ningu shi Alhou ngo khemla vekeu khane. Tomo tegimen. Akighini kilo, akighini na pitsü, Alhou no keu kela shinchene bai, ngo khemla, ngo khemla. Asü kümla mla uju, atu kümla mla uju, auye kuju mla uju, ku kela lau. Te ngo khemla ki choi, ngo khemla ki küsü. Piti khigan jini. Kwano, lottery shaghi toi. Iti ya jin shi butha na khosh de wana bani ngo ngomla ve shi. Kutu umla keu küsü. Nyong phila kutu umla keu küsü ani. Pit bo shi bi mo ge da khala kong khala unchim. Kutu umla keu küsü hipau shi bi mo ge da khala aki bola ga jip shinchim. Kutu umla keu küsü hipau shi bi mo ge la ako le kha ga ge alo ino ge ghinchim. Kutu umla keu küsü hipau shi bi mo ge da khala kutu kulu ngo gimtheu yeni gholo ngonchim. Pa, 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 hulaudu, hilaudu, hulaudu, hilaudu. Akighini lakhi lau, Alhou za lakhi kütüghü, ta lakhi lau, kimihani mola ta kütüghü. Kushani biti je chide khode khankya. Lakhi lau gyo kumo. Na akighini lau chenyim. Ina khile uni pkela, upu ku ipsa kela. Pa ye ipsa ghina mo ina kulu kepulu mo kepukela inthepu ne qhine yengo vecheni thono. Kimighi june shikeu shemwa. Kutomo no kimighi chene. Tipau kighini kila shipike ku tena la. Kutomo tighono no Gethsemane la. Kimighi gha ke qo gheuna kighini shitsike. Ngwena ngo ape kemu akighini shitsike pu shitspe chem. Israel mqo ghi kutu mla keu, ngo khe mla keu küsü suve. Shina ghi hipau lo. Alhou sana akighini na piveke thiu ghi. Asümlo urukemi gha aghinani. Khilekela, khilekela urukemi gha aghinani. Ipu no temporary. Ado hami gha uno kukela shipu no vilve aghilvi. Ipu Alhou ye hupaqo no ma akisheu kugha shimo kümsa aghilvi. Alhou ye ashe kemu paqo pai shipiva kemu kümsa aghilvi. Kemu lihi. Te kucho sa pisiveke te Israel mqo ghi. Ngo khemla keu küsü sikini. Kemu Alhou no panongu lompikhi. Panongu ghimekhi. Ipu chipu no ngo phekhi lo. E timi hipaqo ye shipu ye pu shani. Panongu kutu mla keu küsü sani. Moses azasü. Moses na azasü. Khuno qono Alhou kutu kulu lhou ghola khangela. Hila eghive. Ikela. Alagha chighi kinche keu gholo. Lebla ghal khina Moses kudau eghive. Alagha chi khakhile eghimoi. Ninguno kükami kaku atughu akedo mkulakhi, ajo lakhi na mkuta chelo rukelo. Kükami kaku atughu akedo mkulakhi, ajo lakhi na mkuta chelo rukelo. Ahab ye Nabot tsailu, palu kutomo apa ye akükau keke, atolo, akulo, azülo, ahelo, achelo, kümza pükhai. Kemba ye Nabot na atsa lakhi akedo jimneve. Luni shikeu küsü, ala kimne küsü. Ngo mlave Bible la phirlo. Kükami kaku atughu akedo mkulakhi la phekela. Ahab ye zike zümove, chuke chumove. Ngo che ngo mlave isi khwekhi la la shike thona tsaksale ngo mla. Kishpa sen hupa yu shivenkya. Kishpu ba yu shivenkya. Kümza ba kümna shivekela. Pani puna. Amuk shu Jezebel na. E ku benkya. Kiptim kuma kya ina khwema ve. O ang ti chishive jegyo hila segve. Pu segve pu. Ajeli, ajeli, ajeli kegil shipu. Nabot ve khiptive na cho. Ku bane we. Nana kaugimi na shive tsana. Atsai lo Alhou kupru lo shiva. No ina huye Nabot vula khane ba ke. Nabot dan jemo ke. Ike mo de kümsa no shiva. Ahab ye alo kogna shi. Ya zao shikim theno kwa. No nama kau shive ge shano kwa. Alo küsü de ge lulke kuta lo kya. Shizai de ge kuta lo ge bi kümza ba ain pu akshe zano sho. Kila Alhou na asa kula ge ge kyu ye. Ahab. Olagha pahavenai, olagha pahavenai. Ni pulo kumo bai. Ina hi jos ke no ya ni shuve ke na alam ne ve ke. Olagha pahavenai. Eno oin pu Jezebel asina ajimnenai. Aha padle na ayeghi le chikhive. Kemza bqai. Ina shibo kepu shive. Ena ina inipuna aza khokela ina yula gla ung target pa li tsümo kepu shwatsüve. Ena ne küküva, ina pimva. Kemza pa Alhou vilo akighi shike. Alhou ye kime kin lho kihu. Ahab le shive. Nona kha ke tivilo ye sha ye. Ohi mema. Ikemu olagha kukuko ye. Pahavena, ipu pahavena cho. Akhomqo. Alhou no kiosk kelo kugho kumo pipilo. Alhou no kiosk kelo lumkhai pipilo. Auqu yela auqu amlo kupu kumo ye. Ati kutomo sasa khono tsipena ba ye tsi ilchepu tsitsogu na muna zakha. Avela la kisa. Ghom, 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 ghom bila. La chighi kumo, kughomo bi deghi chingi, no ngurle ba auqu. Khala chepe bu, thive bu la kisa gana ba velo. Ghom, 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 ghom bila. Ya, qatla ki khagi ghom bane. Alhou no aki kivi, alu kivi, thime thoka kivi kümgha tsüke ningu Ahab toi. Ita kiu kela na kiu kela ke shin shi, luni shi, ishi veke kümza khaine. O ke apla na kütam kimne. O yeghi kilo apla na kütam yeghi kilo kimne. O ke apla na kütam kimne. O la apla na kütam lumne kyo. Te Ahab jani thono kwa, la Ahab jani. Alhou no alto tsüpa kaba alto aghile ke peni pi. Alto lo ikupa alto pipsa, Khiskor pa akshetsü. Fortuner akshetsü. O khapche kyo na alo sana bala. Vekhimza la vekhanangina. Shipsamza la shipsabunga venangina. Pano khapche ni pu, ani papla gina, tadim ktam jimna gidana shi tete. Akimi apla gina ktam jimna gidana shi. Alhou no kiosk kela tialo pipilo. Kimidle ngo pla ghi kutau mine, hu je ku, hiu je ku, tipau pave, hiu pave, ni tipau khula palo. Aha pocheno cho. Kümza akaka chikmo yemba ya kiri kümza pkhai. Yemba ya Nabot no la kya yu. Pasunolu, papunolu, kecho. Ke Nabot gha sa, lhoksa kumo ke. Ya kijo, ikakhisha gha da kim. Isuna bari ki ipuna perche bu ipuna skio ki ne isi ipu ye. Kishi jeve mo ke, ship kecho ke thana Nabot da sa lhoksa mo. Niu ye sha se de hipau ye alhikushou alakimne küsü. Iu shiven shigeu küsü kümza bani bidi ba huna ningu pulu thula moe. Alhou ngo kimthe diba la iloghi la mo ke ningu pütsa la moe. Ipu ningu Alhou pütsa ye Alhou ni pütsa moe. Shi ningu tomo no. Bible kümza phane, ghuthu pungu phiva, ghuthu tsügho phiva, ghuthu chighi phiva. Ipi kemi kümza phane. No Bible phane, Bible o phane mo. Aküpna dla nge choi. Aküpna dla ne, ne Bible phane, kem Bible ni pha moe. Ne Bible pütsa ne, kem Bible pütsa moe. Nono phone shipu kümza shipe anambo timi hipau no phone receive shipu, opsa mano khupsa ne pinkya. Nono atsa kivi pe aghi na, amlo ide aghi na, kiu kisha aghi na, hipau no phone pe khamage da khila tia dowe. Nono Bible no pucha puzi pe aghi na, Bible hipau lo opsa ma ya do ke. Imlo no ikükümsü lo kiu kela ni puna Bible ha phepe, phe ake aki kikahai. Ningu. Ina Bible phi, Bible ne phi pelo. Ina aki ghin shi Alhou ngu kimthe na ipütsa pelo. Pucha puzi ni khwa inge ma Alhou ngu kimthe na ipütsa ma ye, kiu aki kipankya. Ningu na aki kihi, akedo 17, Numbers, akedo 17, ajo 1 na 10 la jukeghulo kila. Israel mqo, aki kihi akedo 17, ajo 1 na 10 la. Israel mqo Canaan yeghi toni shiuve kila. Moses na Israel mi alagha 12 la, timi lakhi khe alagha lakhi la, timi lakhi pana 12 pela, Canaan yeghi khujupe. Cho, kutain, aghima kutain, timi kutain, kish kish ag lazim rule, alipi we. Go na selected. Alagha lakhi la lakhi wa ageu ki qete, alo kütsüghen, akighi thighen, aimi kucho ghaighen chin. Timi tipaqo puwe. Panongu pa yeghi ju, akhathi jeli pitha aghi akucho puju qe, hang no hithono, hang no hithono bigha. Asa Abraham na vla bikhiba gyu, ni ghula kile ne thulge kyu ta la ge ba, ye au hithono, ye hithono bigha. Akhathi qo puighi Bible ki qla. Moses pala tipau chuchupe. Alo ani, khe amo ngwani, amlo ki qishai. Ikela kutou ye. Shaye ningu. Uma sake pa ghili kutani api pikeu lo ye. Kümtsü na chilu keu chilu. Ithulu keu ithulu. Mche keu mche apkhu ne sinamo. Pana chighi ye la. Ai, ikemu la. He timi sübo sügha moya. Timi lakhi na mo ningu kütü dip dide gha uno mo ishi tsükheve gibi khem. Sübo süghi likhi angina. O, lhakhi ghi kutomo khagina timi pana pachikena. Shiluni shemo ipiu khave. Bu Caleb ngo Joshua kuma likhina. Shila ye thoghumo pu luveke pu shan thono Alhou ye ni gholo ngwa inke shipi. Msa keu küsü. Ayeghi khana shiküzüve keu küsü. Ningu kutomo no revival agholo no pa ye. Kümza pa kighini shi acheni. Alhou za kümza pükha tha acheni. Okichelou ye. Israel mpana chighina amlo lipi veketei. Amlo loti veketei. Okichelou ye. Eta ne kükha thabo jenge mo ikisau hupau no. Kümsa na khüpu itsa ye ki shive nangikela. Ne kümsa kükha thabo jenge mo ne office lo kela. Ye tipau, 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 shilu jenge shima vena ba ne kumlham shive na ke ki shingikela. Ne ti shive ke pshenge mo ina sa tipau pimo vena ba ye. Ne timi phalma ke ki shingikela be amlo lipi vene Israel mpana chighitei. Kutomo no revival hour lo. Kükha thakeu kiqi khangya ye ningu küpülümi Sümyeghi lo hingna kichiu shaghi veki pu shiva. Kemu ningu Sümyeghi lo khaki kithemi küqe na aghungu kimthe kümlhe pu ishiu mana keu ye aksü hipaqo kecho. Amlo lo lipi vene. None ne kükha thava ke ye hithono. Kuku bagna mo hithono. Hike, hipau ke ipi pila ye aghile. Imo ningu kükha thapo chekije avi hui züve cheni. Khisa kala ki. Nye pastor shive ke the khisa pima va ke kimu. Tai the pastor shimo vene shiva ke ne khisa la ki pima. Khaghe khisa kage. Abza lakhi na has pegha pe. Has. Kümza has pe kheba chukwe kheza ge apla khina. Ibza no kona mshi je pegha inkya khaba kya. Kila ya pe has thono. Kila ibza. Na khove tim no ze gilip dan hem shwa. Kila ibza ne. Ye mo ikinde kubu ikinde khwa kubu ino kula tsü kila mo pa chukwe za jenge. Has thono. Na mshap kum dana hasna kin ke. Ya ba hasna ke. Ibzao ishtimpe na no ye. Na ishtimpe. Kishpu na ishkubang uva kya. Tim zukre. Tim ha mshitana gela abzana. Ya lekta apu ha mshikya haskya. Pana biga amole. Pana biga yemo pana. Ama mshepkela bari. Ya bukshale he haskya mshika. Khakithe holo. Shumai. Shamai. Yemai. Khamai. Pimai. Kaka tha po chekchela. Tine kumok mabi ka ula khan la ye. Pek la chekine kumok mabi. La. Eno na khane je ino svenye kumok mabi. E kumok mabi signature la ki jaba tava di bena ba. Lunkya, lumoi venkya. Alhou tsa ghol venkya, shortcut sign shi hipau lu venkya. Enukta mutagya yuba tipau kusisike hula. Ono le lo le thebekyo ga kyo thebekyo ngu kimthe ngwa ngunshi. Iloli, loli, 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 kini kupul khala gala. Te ono ni ngo thwa mo. Abzala ki tim shabela thibekyo do ni wela. An beje kha ye ma kichimi shi thum la ra kyo ye tipau ke cho. Tipau ke. Abi hui za kyo tipau ke. Israel mpana chighi kine he ne he bi kha na shi. Akhati chujuve, ayeghi la nesüve, yeghi pu Moses vilo report ayeghi le shitsüva. Kemu uni archu, uve masa kemu vehu kukuve ne vekela, uni shimo vena shi. Ningu tomo no, chilve, ithulve, aghungu kimthe opütsava, okhine ghi khivetsü, okhine khivetsü, oküpna khivetsü, thoka kümtsü khivetsü, ideove, ideove, ideove. Hey, ideghi bu da registration shi, ideove bu registration shi keu, pisa si jaghi kya, khija mu shiva ghan chekya. Ipo expel shive keu, idaghi re admit shi keu, file rugela, khija mu khiva ghi bon shivo. Kema Alhou shi, ni ula shipe amu ke ghono thono kemo la chikhipe pa na. Israel mqo toi shilo sare niune. Shikeze gha ke qone. Kiu chilu kela no tie phekhi kele. Omlo la ta mkhapu khile, olo la ta mkhapu khile. Ana cho, ana jaha cho, ana gari la chena, aphu la chena, khile, khile chena. Ni Alhou sükha thava. Ne shikipivi thulve kemi, ne aksuba si dema. Ipi kümsü pi, va kümsü lo. Sugar agem, bibi agem na. Ei, kuma kuma. Awok sugar free. Seven shi. Kugela kula seven shi bu kutou no. Rom lo bu tipau. Ghime khivegi bu da shange. O kive alo no chumo ke bu jeli kin bala kichigha be ke te kiu tui te aküm sap kya. Ne doctor no chikele kyu ye kapsa bu ne chum. I no chum ha kyu ne chum. In behind. Ne chum. Ne kilo la khan la khin na no mana bai ne ana kichejum. La. Akive hipau ghi discipline shikama sa ye woi. Khato no kunga lo na gyo no shipive gyo kive gyo hune. Ipi pive gyo palok to shine ku ba limit ta na bar tusim la ben shi aga kiven shi. Kema kive ba pishi kibu ula kan le ye JCB kuba hiba hebe. Ula kan le ye scooter kuba hiba hebe. Akive ba pishi ki ko pishi ki ge ga una aksigi ganwa. Kem ba khem le khevena bala. No hiba khem ge no hiba lo ngone vena ba bai thama ge no. Ko alo ngyo ilkhin discipline shulvele. Ilkhin ghasulve bagile. Ne kyu gele dipa ithivele. Ipu yu aghole dipa khakhulvena bala alo ge bu kumzap khane. Ko alo mphelo na yege bala na alo kim ke ku. Ningu no jona ke do kthu. Ajo bidla na shighi kutolo ithulu akeu ye. Ningu kümtsüne pai then, jona ke do ktha re bidla na shighi lo ithulu akeu ye. Eni nivina gha mphulo, atsa kula ghi lakhi ighi keghulo kila, thughive, msave, ighive. Eno panongu ye kishive nani kela ipi kümsai. Kemano shike ono mlale. Ningu kümtsa khamzü shine, pütü ta khine phene, kilivene alhobela ishi pipis pene pipike, kümtsü na ghokulu shike. Asal hopti ki thaske mo alho ye panongu kimeve moku. Panongu lolo akhine shikeu alho ksa shikeu küsü sake. Kemo ghuthu khavilo na free medical camp shike ghulo kila jona na, o pikeu zetbo no shipive. Jona ye revival shipe pamo, crusade shipe pamo, kemo jona ye ala chejek jena, asa lhapti donna khagil ma ba phaghi ba pa heaven chenne, ipi pike thono, tingna alom pe pamo, khando do ksi pe pamo. Asa la tibdi alho tsa chila pu kilma ye, jona na, Ninivena gha zükushona pini qo. Ninivena gha na ala chejek jep ke chilve pini ngo sha ala kha kivi khipu. Aküksü kivi shipu. Ma iksü khana ishi kütsa alek phem ne jeni ula pivza ge chimla na gha ye. No te Ninivena gha mingna akini ko po shivai. Kile ma dishke bu kumo. Samuel akiniu. Akedo 24, aro 13:25. Samuel akiniu akedo 24 aro 13:25. David ye alaghi tho khala aja jeva. Kini kilisha tolo a agihu ithulu a. Kela palo lo shikimsive. Siphami ghi yu siphami pavi. Aghishimi ghi yu aghishimi pavi. Akini ghi tuanomu chukhamla, timi ghi yu timi na rukivi akoghe kivi, palo la khigze kle la ghive. Ila Alhou no. David, thime kutho sani, thime kutho sani. Ampe küthü, pükhüme keu lunkeu, akhi küthü, aghimna hapa askiatu kile isi keu lunkeu, asala küthü, püsa lunkea. David na pa itsa khipu, ye ampeu, ampe küthü pükhüme pingena, David kini ghili, aye kha kha che pu, ampe küthü la pulu chu va keu ye tia akukujo pu, ashekha. Akhi küthü aghimna hageu luni pingena, David na aghi shigela khile tomla ve keu ankia. Puyu tokulu kümtsü akhi küthü dolo no ne tia aboi lhovena, ne akhi khavena. Asala küthü püsa lunkelo ye, yu timi khavena ne khiu sho akau shilepkia. Ampeu phulo amo shipkema ampeu no. Moi! Küthü dolo lakhi kishelve. Kihi thape pa tsüve. Deadline tsüve. David the pulomo na amo sha ye pulamo kemo. Iki impho kilo timi no mthano. Ibojo dolo na mheki kumolo vena ke sha tsala küthü. Pusamo lo na kyo pulamo kyo shipi. Pano lo pulo ve kemsa. Kungum neghi pu, pau timi ghi khethuve. Atsala küthü dolo no timi khedoni lhotsini ghi khevese. Kono David no pa kakhile ikupu. Apu thive pa, ani pa no kha, ani pu thive pa, kimi ano kha, ke ukuto ya, tobo khele ke kha ke khamove, akuma khomove. Timi qo thogove, David no pa kapil hakheve. Na kau shiküzü kumova, timi kaha khava, akapiwa na akhi kaha ipi khakhe bana, Alhou züla bana ihi kai. Ampeu thave sümo kesha, wo nongo phirulene. Atsa alo kucho ajo chighi sünla bana shebe banyo. Alo malo kucho, ne ba pha kila. Ikiu talo kya ne chigumsai. Ni hiwa ni wa ampeu, kitam no kumoge. Atsa kini. Asakini, küküve keu huye ino ke, kütami no kumoi. Asakini pano keu no, mlai thapimve keu huye nihi ngwane. No kime pui kimi khesimo ke shi, Alhou ye kümza pu David kimeve. David na ayeghi lo ihiqa, akapil hakheve, ayeghi lo ihiqa, eno nihi ngwane, ighimene aye niu ighimene kuma ye. Kumo shimo kemu shi pithiva keu ye ampeu no kimesü mo keu shepi. Ken sheghulo kila. Alhou no David kighi khoshilese. Agohom qo, ningu chiqamo kea. Ningu chiqamo kea. Khazave keu huye ino ke. Alamne ve keu huye ino ke. Osümo ve keu huye ino ke, nihi pau no ke. Be Alhou vilo pilona pala Alhou ye, uthu kavla na kho kimi khivetse ke lho amuku. Pa bektha kahake, pa part 1, part 2, ishinda thogone pa kahake. Ina kho pala gana baba kho khivetse ke lho ke. David na khine shive keu ki kile, khazave keu ki kile. Ishina kai bado, pata thogone bado ne pimoke. David lo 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 koktha part kapu kho pi pheve ke Alhou, kho pa kimi khivetse no cho. Pit pa tsala lana, Israel la thivekemi, thivekemi kha kemi dolo, alo kughuno pesü kümgha tse. Ningu shina tipau, küsa Alhou vilo masa ke pa ne, ina ke, ikim no kumo ke, ina ke, inpu no kumo ke, ina ke, ikükau no kumo ke, ina ke, nichinem no kumo ke, ina ke. Lana pala, alagha dolo no no ma vena ngino. Inpu lo shipa shin. Inpu. Iko kutu kukhunni. Kutu kukhun. Kutu kukhun magi mo iko kutu kukhun. Akho ki ushi kukhun. Ko ba ja akho ki ushi ngale iko kukhunni bi ba shin. Achi chivla wa ni ke ma samo ki bi mo mo ke me ane. Yeghi kilo kivilo ane, ikemu amlo kime kile mla keu ane. Achalu kive ane, ikemu pala alo ino mla keu ane. Jericho na ghamto ke khwana ane. Achi kivi shipu kime kile keu kaha keu. Achalu kive ane, ikemu Alhou mtha keu, Jericho na ghamto Alhou vimo keu. Ayeghi lo Alhou vimo keu kipe amo. Ashine ki kime mo keu. Achighini kime mo keu, Bible kime mo keu. Ashipilo kümza zümo keu, ashipilo kümza chumo keu. Tiye Jericho na ghamqo no shi. Alala hau kemu pache. Kaku phipsheve. Akümla mla phisheve. Hu shipsheve. Hu ta alala hau anyi kumo kea. Ari kive akughe kive bu kile phiva kea epena ba. Tokilo no ngove ke. Chigilo no ngove ke. La. Ya ni puno kuno office lam la ngina bi be ba. Ya uto pe achin thana. La. Ye Jericho na ghamta ye kumo kea. Chet ba ko ye kwa na ipkyo sa ba mo ne. Kema puno kiu kela ilhona ngasha zara kiu kela ilhona ngasha ba ilhom la de kiu ye. Te Jericho la ngwa ye mo Jericho na ghamte ave sana shi. Alhou ve amo no shi. Ani hata ajip shamo. Akina ajip shamo, aphi ajip shamo, amlo ajip shamo, achine ki kimi amo keu ye, aghungu khila ghila Alhou ve amo ke. Apuna qo azana qo. Jericho na ghali mi azana qo no, Elisha lo pho ke doni ushina pho mo kea. Na Alhou ve aghina mo, pa ngana Alhou ve aghima ye amlo mi mo kea. Na ajip shaghina mo, oti kuku na ajip shaghima te amlo mi mo kea. Ningu shina Jericho na ghamtoi. Alhou la pone. Agham qo. Shina sumo keu küsü. Sumo keu küsü. Ha, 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 yaga saga ye. Kütami nomu kiu no sign kea shi pinani. Ikemu samo ke. Kemu no yo ho ho shi gha keu sa keu na sa ki jo sa ne. Kuna mo ithima no omla lo no oja lo no piti khigeu küsü, national peghive keu küsü, khua nanyo. Eni wa lo vilo kuma he doctor mo he ithima nani. Aküsü kagna ma ghungla kuma na ba he ithima nani. Aküsü ba ko ye. Putho ghi thive chekeu küsü. Aküsü ba ko ye kunga lo nang ka shi kümsü lo mla ben keu küsü. Ipu hiye kunga lo nkeu lo hiye qualify shamo ke hipa ko ye. No document achi pshampe ke hiye. Hipa ke da khala kunga lo mla ke küplüm ko. Ningu shina sümo keu küsü. Agha ye ningu shina lo vile pine. Othagi ningu agi bishi khobe sungoni. Ningu bishi khobe sungoni.